Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 17 tarík, 5 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar zoruriya hóbor loiyóre. Hás gorí aijja diyán part loiyóre hotá hoiyúm dé héçe. Foóila partor gán bicí zoruri óibo, fura Ruáingga zatittún fúniyóre amól gorá foribó dé endilla kessú hóbor onorár muúntun aijja hoiyúm. Foóila partor mazé hoiyúm dé, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief Háfez Ataulla sábore gereftar goijjé dé Bangladecór mazé, yiánor babote duniyaiye kessú hotá hoiyé, ar fura Ruáingga zatir bútottu kessú añárattún information diya foribó. Ar foror partor mazé hoiyúm dé, Arkanor zennán Copru town asé, Copru townore yó Moge kobza gorí felaiyé, hénkoyó kessú Mog bagir midiya ókkolottu hotá hoi aiyér. Ar yián hoddúr sóiyi, hoddúr nosóiyi, yiáno onorár muúntun ekkán tuli dórium. Acá gorí dé onorá fura Ruáingga zatiye aijjar hóbor gán fúni zaiba buli. Tóile age aññí cúru gorí, 3 macor 17 taríkka añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar gorí felaiyé, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief ore. Tóile yiánoré añára fura Ruáingga zatiye kessú hotábattára tullílam social midiyar mazé, ar Bangladecór mazé yó héndilla añárar báiyain pablik ókkole bicí héndilla hórtal ókkol goijjé añárar Abu Ammar sábore rehái gorí dibolla, niyala dibolla. Tóile yiánor mazé Bangladece honókiyór, Bangladecór hókumote honókiyór hotáre nófúne, ehónor mazé añárar mamela yían duniyat agagura uddón sáplai ói giyé goi. Toi yiánor mazé tará duniyaiye hoitó saádde e Ruáingga iínor zodi ke sóiyi ba ARSA hoóde ba sóiyi Ruáinggar ham gorédde tonzim óile, ar Ataulla hoódde Abu Ammar Jununi hoódde híba zodi ke sóiyi Ruáinggalla ham gorédde hoilé Ruáingga zati ibá hoddúr foijjonto hé uggúare sófut goré. Yiánoré taráttu saá forér. Saá forédde hían óiyede óile añára Ruáinggattu yá ki gorá forér hoódde híanor uore aiyí. Añárattu zedún báiyain de social midiyar maiddóme ham gorír ar fúnoródde gorór. Onorá fottí ekzonottún social midiyar mazé ekkada fós óile leká foribó dé, añára Abu Ammaror rehái sai, Abu Ammar free, Abu Ammar Jununi. Hénkoiyóre añárattu ekkán Facebookot, yátoba Twitterot, yátoba Instagramot, ze honókkan zagar mazé onoráttun e hotágan leká foribó, aññí ezzon Ruáingga, aññí Abu Ammaror azadi sai, Abu Ammaror mufti sai, hénkoi social midiyar mazé e hotágan fottí ezzon Ruáinggar hók. Hás gorí Bangladecór muhájer kemor mazé ze Ruáingga ókkol asó, 12 lakottú 14 lak hañsahasí Ruáingga. Onorá fottí ekzon homot 10 lak maincé telifón estemal goró. Tóile onoráttun hámaka TikTokor mazé faro mone hoilé e hotágan onorá tulí dóro dé, añára Abu Ammaror azadi sai, e hotágan onorá tulí dóro. Tóile kessú hom thaimor bútore, hom thaimor bútore héen hoilé 15 dinor bútore, yáni 2 háftar bútore, yáni mac ibá, 5 mac ibá fúrantittún, fúrantir bútore Bangladecór hókumotor torfóttun kessú manúic kemor mazé sófor goríbou. Kiyólla? Maincór hotá fúnibolla. Ataulla Abu Ammar Jununi sáb híba hoddúr hosúr bon, ar Ruáinggaye manúic híbare hoddúr foijjonto muhábbot goré dé yían saibólla hoiyóre kessú ítara Bangladecór hókumotor torfóttun kessú manúic Bangladecór muhájer kemor mazé sófor goríbou. Eçé yó añára e hotágan fúnto sai ze Ruáingga ókkolólla bóli, añára fura Ruáingga, 70 lak Ruáinggalla bóli, añárar Abu Ammar sáb uggúa maincór zindigiré dórmot dé felaiyé. Aró héndilla házar házar báiyain Arkanor miçir mazé aijjó asé, añára Ruáinggalla bóli zan dibolla mal loi cóñt toiyar óiye dé héndilla Ruáingga ókkol. Baade yó tará kessú báiyain cóhid ódde héndilla asé, ar óibolla toiyar óiye beggín. Entú bútottu añárar Commander in Chief Háfez Ataulla sáb dairek zibonoré kurban de félaiyé dé héndilla onorá dekór, háñci háñci nizor zindigiré nize kurban de félaiyé dé. Endilla uggúa murubbi, endilla uggúa lidar, endilla uggúa lidar sábore añára hundilla gorí muhábbot gorí dé yían, añára hodún maincé muhábbot gorí dé yían duniyaiye saibó. Ar Bangladecór hókumotor torfóttu yó hotá yían saite aibó. Eén óile tam híbar mazé añáráttu ki gorá foribóu dé hoódde hotá híanoré yó añárar uggúa murubbi sáfe hotá híanoré tulí dóijje, aññí onorár muúntun añárar murubbi sáfar hotá yó fúnaiyum. Tóile hom thaimor bútore Bangladecór hókumotor torfottún 15 din ibár bútore kessú manúic sófor gorí gorí kemfor mazé aibóu dé, etará kessú Ruáingattú intarviu goríbou, ar Ruáingar torfottún hotá hían fúni óite fare añára fura Ruáinga zatiye zodi ki añárar Abu Ammar sáfolla dua gorídde óile, añárar Abu Ammar sáf ebaror mazé mufti óibou dé héndilla dahá zar. Eén óile aññí nize yó dua gorí, onorá fottí ezzon Ruáingaye aññí dua goríba buli aññí bicí acá gorí. Ó mor Ruáinga zati ókkol, añárar thaim ibá last thaim, añáráttu thaim ar nái. Tóile ebar zodi ki añára thaim ibár hárai félai héen goilé, añárar híru, añárar cúnamottí, añárar átottún zaibói, zindigilla zaibói dé. Tóile añára Ruáingattú ham yiánor uore bicí takid gorá foribóu, hás gorí zedún Ruáingar bútore ABCZ dóra fori zana de asó, hétara óile mukké hoói óile social mediar mazé añára Abu Ammaror azadi sai hoiyóre onorá hoói aiyó social mediar mazé. Baade añárar uggúa murubbi sáfe onoráre ki hoór fúniso, ze thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfottún kemfor mazé aibóu, hé ottór mazé onoráttun ki gorá foribóu hoódde hían añárar uggúa murubbi sáfe onoráre hoiyé. Tóile aññí barí gorí kilíppan onoráre fúnai, onorá kená gorí fúniso. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Te hás gorí de asé Bangladecór kemfor mazé añárar mozolum zati zedukkún asó, biyaggúne de asé, ek abase, ek kuwáti de asé, honó ekkán zagar mazé niyoli ar de asé ekkán demonstration demand goró de ki, añárar jonab Ataullah sáfore de asé rehái gorí dibolla, azad gorí dibolla, Bangladecór gormente dóijje de éntun eri dibolla. Thaim ibár mazé onoráttu becá becí zoruri híballa buli demand tulí dóronnan. Kiyólla hon 44 right hoódde, de asé mani ki ítara yó de asé ibá ki hóraf manúic né ki gom manúic, bála manúic, Ruáingga koumor azadi saá de héndilla manúic, héngori de asé sual goródde thaimor mazé yián fura Ruáingga koumottú zanai de onsa de ki ibá uggúa Ruáingga lidar. Añárar Ruáingga koumor akéri acá boroca ibár átor mazé, ibár zoriya ói fare de faisala. Añára híbare mani beggúne, híbare support gorí, híbare izzot gorí, híba óiye de añárar armir de asé chief commander. Añárar Ruáinggar ARSA armir chief commander, ARSA hoóde ibá fura Ruáingga koumor army. ARSA hoóde ibá fura Ruáingga zatir torfóttun uggúa añára banaiyí de héndilla uggúa army. Tóile hé armir neta óilde Abu Ammar Jununi. Toi ibáre zehón niki Bangladecór gormente dóijje dabai goittó aiccé de thaimor mazé, tóile de asé ibáre añára eri dibolla buli dorhás gorír, fura duniyaire dorhás gorír, Bangladecór gormentor dorhás gorír. Joldittú joldi ibáre de asé eri di félo, ibáre de asé release gorí do. Toi yián de asé onorá zedukkún niki Bangladecór kemfor mazé gura óiti, bura óiti, maiyafuain, morotfuain ek cámila óiyore honó ekkán háli zagar mazé zaiyóre, íbar fothóre sábaiyóre lekí do, añára ibáre de asé mani ki release gorí dibolla, añára ibár mukti sai, ibár azadi sai. Ibár añáráttu becá becí zorurot, ibá no táke de óile koum ibár honó ekkán acá no táibo. Koum ibáre de asé e foijjonto Mog Bormaiye hótom gorí féler añárar Ruáingga zatire. Híinor mukabelar mazé ekmatro tíyai de ARSA army jomat ibá. Añáráre basai loibolla, añáráre sára dibolla ar honikka nái. Añáráttu ekmatro de asé uggúa tonzim asé, Arakan Rohingya Salvation Army. Tóile ibár commander in chief zibá asé, ibáre de asé Bangladecór gormente dóijje de éntun, añára ibáre de asé eri dibolla buli mukti sai. Héngori ere de asé abas tuló, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, zedún asó. Maiyafuain foijjonto matár mazé kofón bandiyóre, hé, kolima ola de asé mani ki, ARSAr bouta ziyán asé, ARSAr bouta siyon siyon gorí ziyán niki de asé kolima leká loi ere sábaiya endilla hín sábaiyóre banai, beggúnor kualot bandó. Kualot bandi baade hoibá de ki, ARSAr armir neta zibá Abu Ammar Jununi asé, ibá honó criminal no, ibá honó terrorist no, ibá óilde uggúa de asé Rohingya koumor freedom, azadi saá de, héndilla uggúa commander. Ibáye honíkkoré luksani no goré, ibáye honíkkor hóti no goré, ibáye saá de fura Rohingya zatir aman ar de cánti saá de, azadi saá de, héndilla uggúa manúic ibá. Héndilla hoiyaré de asé onorá lekáleki goró, onorá de asé demonstration goró. Demonstration goríba de demonstration ibá fas goríyaré onorá de asé ibár ekkán statement neelai do. Añáráttu hámaká ibáre zorurot, ibá sára añára cánti no fair. Añára de asé fura koum perecanit fori giyói, hándani, randani, añárar de asé cánti nai, añárar gúm, añárar hána lona beggún thík bethík ói giyói. Héndilla hoiyaré de asé onorá statement ón lekó. Tuáñra Bangladecór government or óiti, fortified rights asé de ítarar óiti, tuáñra de asé abil goró. Onorá zeéne faro héne de asé Abu Ammar Jununi sábore niyalaibólla kucíc goró. Híbaye zeén niki Arkanor zobinot zaiyaré ek kafer Mog bagi terrorist iín loiyaré soktóttu sokto mukabela goríyaré Rohingya koumoré Bangladecór kemot asé de ítararé yó repatriation gorí fare fán, ar Arkanor bútore asé de ítara yó cánti gorí táki fare fán gorí do. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí murubbi sábor beca beci cúkuriya de. E koumoré kessú thaimoré information di de yíanor mazé. Hás gorí añí nize hoiyí onoráre añárar murubbi sábor hotá fúnai de. Añáráttu ehón gorá foittó de ki, añára goijjílam de ki, ehón añáráttu muúntu ki aái foóñiccé gá yían onoráre dahá dilam. Hás gorí Bangladecór kemor mazé zedún añár juan bái boináin, buráttu guráttu foijjonto fottí zonottún ekkán hók daitto boinné de, zodi ki onorá sóiyi ARSAre muhábbot gorós de óile, ARSA tonzim ibá zodi ki añára Ruáingalla sóiyi ham gorédde yían dilot asé de óile, onorá fottí zonottú abas tulá foribó. Ar zedin héndilla Bangladecór hókumotor torfóttu manúic aiyóre intarviu goríbo de asé, hédin onorá bodda bodda Abu Ammar sáfor fotóre benar sábaiyóre onorá rastan hazar mati aiyóre hortal goró, añára Abu Ammaror azadi sai. E hotágan duniyaré yó zano, ar Bangladecór hókumotoré yó zano, ar héndilla gorí baade yó statement hísafe fura duniyaré zano de, añárar Abu Ammar hoó de híba añárar Ruáingar lidar, añárattú ar honó oinno lidar nái, añárálla sóiyi ham gorédde zennó Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, ibá añárar Ruáingar torfóttu añára tullí de hénko duniyaré zanaibá buli añí acá gorír. Acá gorír de onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón aiyí Arkanor mazé 17wán town asé. 17wán townottún Mog bagiye 14wán townoré kobza gorí felaiyé buli hoiyóre tará hóbor mazé hoiyé, tará kanuni elan goijjíl. Tóile ar tinnán town zennín baki asé, intú bútottuno zennán Copru town asé, Copru townor mazé iyontún 5 din óiye de beci hóraf larái solér. 16 tarikor age 11 tarik baade lóti yíanor mazé beci larái soillé, fottí ek din militari thal thal moijjé, Mogó thal thal moijjé, dhoóñr dhoóñr pelin loi helikoptar aái aái uddón militarir torfóttun hamla goijjé de háwaiyé héndilla asé. Baade giyói de hailla 16 tarikor mazé házinna tará larái fot ói giyé goi. Híyontú thaim híbar mazé Mogór torfóttun elan goijjé óde statement hísafe, añára Copru town zennán asé, yíanoré kobza gorí félai no faillé yó, añára yíanoré larái fota gorí félai faijjí. Añára hom thaimor bútore kanuni elan goríyum, añára Copru townoré Mogé kobza gorí félaiye buli hoiyóre añára elan goríyum hénko hoiyóre Mogór torfóttun hoói diyé. Eén óile e hóbor iínoré honó Bormár midiyattú hoiyé de no, ar honó duniyar honó midiyattú hoiyé de no, iín hodún óde Mogór midiyattú hoiyé de. Añára Mogór midiyar hotáre 100 percentor mazé 5 percentottú 10 percent foijjonto loi fari. Kiyá? Yar age zana Mongdu townoré tará kobza goijjé last orottor mazé, Mongdu town yián kobza goríbar ek sáfta agottú yó hotá endilla hoiyóre tará leikkíl. Zendilla añára Mongdu townoré kobza goríbar hañsá hañsá óiye, zana Nakaka 5 Teram asé, yiánoré añára kobza goríbar tó óiye, tóile añára hom thaimor bútore kanuni elan gorí duniyaré zanaiyum hénko hoói baade ek sáftar bútore tará ódede Mongdu townoré kobza gorí diyé. Tóile báiyain, yíanor mazé ítara ei cópru thoónoré kobza gorí félaibóu hoóire tará, tará zetór mazé kanuni elan goríbou hoóire hoói diyé, añára dekídde hom thaimor bútore tará kobza goríbou hoór. Tóile añáráttu Mogé kobza gorók ar Bormár átor mazé tákok, añárálla honó laf gunári nái. Añárálla gunári be gunári, añáráttu Mogor átot óileyo añára gulam hísab eçé, añára Bormár átot óileyo añára gulam hísab. Eén óile onorár muúntu e hotágan hoói dilam de, ze 17wán thoónottú Mogé 14wán thoón kobza goijjé buli hoiyé, ar tinnán thoón zennín baki asé, entú cópru thoóno óde óde Mogé kobza gorí félaibóu hoóire tará elan gorí diyé. Tóile yián kobza gorí faillé Bormár hókumotolla hoddúr gunári óibo de yián Bormáye zane. Kiyá dhoóñr dhoóñr Arkanor babote zedún sipari ókkol, dhoóñr dhoóñr sipari ókkol asé, iín beggún fekthri ókkol beggún cópru thoónor mazé. Tóile yián Bormár hókumote yó zane, ar Moge yó zane. Yiánolla buli Moge ítara yar age yó Bormár hókumotoré hoóilde, añára cópru thoónoré, ar Sáitwe thoónoré, Pokthú thoónoré kobza no goitté, tuáñra añárar lói ek thebilor mazé boói precán gorí félo, honókkata noóile añáráre de félo eddúror mazé, añára maijjí héngole añára hámaká aga fisé loi félaiyum héngori tará kissú hotá hoóil. Yiánor mazé Bormár hókumote mani nóolo hísabe bicí zure ham gorí gorí óde óde cópru thoónoré tará kobza gorí faratto ógiyé goi. Yiánor mazé Bormá gunári óile ki tuáñr laf ki, tuáñr kúci hoddúr, onorá zani faribá. Ar añár nizottún Mogor yiánor mazé kúci lager. Ek thaimor mazé añára Ruáingaré ei Mogor hotá dóri ze Bormár hókumote añára Ruáinga, edún Ruáingaré ek dhoilla bábe zenosaid gorí decóttu niyala diyé, aziya hé azab íba óde óde kessú Mogor uore forer, ar kessú Bormár hókumotor uore forer. Yiánor mazé añáráttu kessú bába sinta gorá no forer, añáráttu uán gorá forer, añára fura Ruáinga ettefakir sáte toiyari lowa forer, Arkan zará átot añára taráre mariyum, Mogor átot ók Mogoré mariyum, Bormár átot ók Bormáre mariyum. Añáráttun toiyari íba ówa foredde, ze honókiya Arkan zodi ki átot loiyé héngole añára taráre mariyum. Kiyólla yar age yó zana dilam aññí, aziya yó hoóir, Arkan hoóde yián añárár bafor dinna, dadar dinna, boddadar dinna sombottí, añárár sombottí zar átot dekíyum, añára taráre mariyum. Añárár acá óilde yián, añára tonzim bañdí de e acá loi, ze acá loi niki añára zar uore bóroca gorí, añára nizor hók nize loi fari. Acá gorídde añár Ruáinga zati maa boin ar baf báin onorá fottí ekzone buzí faijjó de, aziyar hóbor ganottún añáráttu ki gorá foribó de hoódde, añára ki gorídde yián. Acá gorídde onorá buzí faijjó. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin. Zetará mor bidiyó re hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.